Gendra ne mona sensemo yestima chipara na bega sensemo yechisema. Umujumbe bw'ubunge yabo gututuma sabo musike Clive Mbanigi Sairo niko litukurerera ikirana sumujega bwo matanga bwo kubayeni abana batatu abasiriya magimabo magayo gwatika kumuriro asinka yabo sebaraire chinsemo chenyangolie wodi yerigoma bwo gututuma sabo imiye county ya Nyamira. Niko nonye na babaganiriya chinga kichinyorora abayiboli babana bayiga mugaka Naftali amo no murugyo ye Damaklini. Kwa waminto nafta na Damaklini pole so kusiri abana batatu. Pole ni sana. Nchake osoko ya nerimbi ya mono chindugu chane wa boda boda osoko tene na mono yominto. Niko boigo mujumbe Gisairo anyara kabaga kubanekelia abamenyi babo gitutuma saba nganagendere gukora umukyo yobotamba sensemo y'amagendero namono asichipara nestima chinga kicho niko boiga kwanderegoro yechisemi asabono aenekyanga nigara chekoena na chibasari sabana bonsi guchakira ekirasi G10 goikekirasi G10 na kabere guchakira umwako gocha. My brothers boda boda para cheno goite kachire ando umwako oyo na bekire budget chipara chinde tuchibinoki timonya orasagi ya muko ikorere biashara tukineria abana baito tutakazana bapare mwantebeti kubinoka bitichari na barose ende atigaire financial year na chibasi chigocha na wawekea mkuwe na maisha rahisi chibasi chigocha kubatebinde mocho chiform umwako oyo irongo cha kwa abana bonsi ba form 2 baka form 4 kaere nanya olete kingo tikirasi ekemo baiboli mwensi muri wikero baibo tirampereka abana bonsi na abane musigo na yone. Kwa hivyo Januari Mungu akitujalia tutawapatia basari abana basome. Tiskuru ntoka saino mnateba hivi nyoro bigestimia sitaraika na minaendelea kupambana korana tumepata stima. Hige ntekemo mkoba saba mwanya kumbeka amasabo na bali bagonko. Oikera bono iga bugitutu ingima twarosi bibirasi ebinya 55 eseni yakebere. Arori de biribire ngavya twabiri novetiri twabekere locals ebirasi 66 tiskuru 30 twarosi richinyomba cyobo cyanyu chinya ine myaka ibere atigaire nane bire ngoro chitwasiki rokonyara twakuri ine kasi arengera isi nande nabona abatebetinga no mukusunde ngeke barua na bokonya kucharara gebintu bigwene enga kiyo ko ngainu na bana siasa hiyo tulifunika kwa tutu ya masaa na baada ya miaka 8 ayolida atenti gereke manyachi standard cha bitu chire goro na baba ndabara kubuteni yake bere taraya wana mwanzo mondo kwa kale ngosoni ebe sayu motaka eya no so motaka ekole ru mwana bu motaka egasi esinga nchorero oyo no mwana bu watchman oro mujumbe ndageta abana baino mambi baba bajumbe baba gavana note abanyane president teko ruga ndageta mwana uboda boda mwe yale boda boda rider mambi abe gavana. Niko boiga baganiriya mayaba getutu bonsi asabono alireira goteira namagega asogwikirania emirimo yaye buno mujumbe inkori batareke tembe kurwa chinsemo chenyangoli wodi yerigoma bogetutu masabi me county ya Nyamira inche Freddy Agari.